Ka ha naha ya Afrika Borwa e ntse e tobane le phephetso e kgolo ya tlhokeho ya mosebetsi, tonakgolo ya Gauteng Panyaza Lesufi e re ho bohlokwa hore mmuso o tsepamise maikutlo dikgwebong tsa makeisheneng ka ha le tsona di thusa moruo wa naha ho hola. Lesufi o re makeishene a na le bokgoni bo boholo ba ho katla ka maano a matjha a ho qala dikgwebo. I really believe that if we give township business a chance, it will be the new center of creating opportunities, and the traffic will go the opposite side instead of having one traffic. Today, the expo that is running alongside this conference is another example of how we are getting, South Africans who want to buy local to easily access and find those products and identify them. Ho sa le jwalo, Letona la Dikgwebo le Indasteri le re makala a poraefete a tlo iketsa ngatana nngwe ho bokelletsa diranta tse dibilione tse 200 tse tlang ho thusa moruo wa lapeng ho hola. We landed an agreement, a commitment by all of these social partners to work together on a localization accord. Seboka sena sa Proudly SA se kgothalletsa MaAfrika Borwa ho reka dihlahiswa tse entsweng kwano lapeng.